كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тахана Делан пурбанца 26-гӀа дарс ду вай хила дезаш дерг. Ну, вай тӀаьххьарлера дарс дара Китабу ссала юкъахь, Китаб аль-Джанаиз, докъа ламаз дара дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Ну, вай хӀокху Китабу ссала юкъара цхьа тема пропустить йина хиларна, 23-й урок хила езаш ю вай, Салатул кусуфи вал хусуф, малх, бутт лацарна ламаз. ХӀара вай пропустить йинчу тера ду. Ца йоьшу. 23-й урок хила езаш ю хӀара. Цундела хӀара урок ешар ю вай тахана, юха урокехь уже Китабул Джанаиз, 27-й урок уже продолжить йийр ю вай. Делан пурбанца. ХӀара вай имам ШафиӀи мазхӀаба фикъхӀ урокаш ю-кх вай хьайогӀуш, рогӀера урокаш. Матнул ГӀаяти ва Такъриб, Абу ШужаӀ. Муаллифас боху, рахьимахуллаху таӀала: فصل في صلاتي الكسوف والخسوف. ХӀара малх, бутт лацарна ламаз дуьйцуш йолу раздел ю хӀара. ويصلي لكسوف الشمس وخسوف القمر. Ламаз дийр ду малх лацарна, бутт лацарна. كسوف الشمس وخسوف القمر. То есть кусуфа малхан хуьлуш ду, хусуфа баттан хуьлуш ду. Цхьаболчара бен яц аьлла, кусуфу шамс аьлча, я хусуфу шамс аьлча, я кусуфул къамар, я хусуфул къамар бен яц аьлла цунна. Дукхахьолехь фикъхӀан Ӏеламнаха лелош дерг кусуфу шамс ва хусуфул къамар. Малх, бутт лацарна ламаз дийр ду, ракаӀатайни, ши ракаӀат. Иза ламаз суннат ду и дар. И суннат хиларна далил Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, малх, бутт лацарна ламаз динера аьлла. Цо аьлла: إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته. Баккъала малх, бутт лоцуш дац хьуна, я цхьаъ веллера аьлла, я цхьаъ дуьнен чу ваьллера аьлла. فإذا رأيتم ذلك فصلوا وادعوا الله تعالى. Шайн нагахь санна я малх, я бутт лаьцна гахь, аша ламаз де, АллахӀе дуӀа де аьлла. ХӀокхо вайна и ламаз дара суннат хилар билгалдоккху. ТӀаккха Ӏеламнаха хьадисера хьаэцна болу пайда, хӀинца вай ма-аллара, кусуф аш-шамс аьлча я хусуфу шамс аьлча, бен ца хилар билгалдо, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, إن الشمس والقمر, и баккъала бутти, малхи, لا ينكسفان. То есть цаьршинна кусуф хуьлуш яц, كسوف الشمس وكسوف القمر. То есть لا ينكسفان. Ткъа цо ца аьлла, لا ينكسف الشمس ولا ينخسف القمر аьлла, декъа ца декъа цо и шиъ. لا ينكسفان، إن الشمس والقمر لا ينكسفان аьлла. И шиъ лоцуш дац хьуна, малхи, бутти, لموت أحد ولا لحياته. Стаг веллера аьлла, я иза дуьнен чу ваьллера аьлла. فإذا رأيتم ذلك فصلوا وادعوا الله تعالى. Нагахь санна шайна хӀума гахь, я малх, я бутт лаьцна гахь, аша ламаз де, АллахӀега деха а деха. ТӀаккха муаллифас билгалдеш ду, хӀинца муха дан деза, ши ракаӀат ламаз дан деза боху цо, وفي كل ركعة قيامان يطيل القراءة فيهما. ХӀора ракаӀатехь ши къиям ю. Ши къиям ю бохург ду, ДӀа а хӀоьттина имамас Фатихьат а дешна, къираат а дешна, цул тӀаьхьа рукуъ а дина, юха рукуъера хьалавеача юкъа а доьшуш ду, то есть ши къиям хуьлу цунах, сразу сужуде воьдуш вац. يطيل القراءة فيهما. Цаьршингахь деха Къуръан доьшу. То есть шиъ къиям ю, وركوعان, шиъ рукуъ ду. يطيل التسبيح فيهما دون السجود. Оцу шина рукуъехь тасбихь дар даха деш, сужудехь доцуш. Сужудехь вахлуш вац, амма оцу шина рукуъехь вахлуш ву. ХӀинца, масалан, Аллаху акбар аьлла дӀадихкина имамо, Фатихьат деша, юха деха Къуръан деша, рукуъ дицло. Рукуъехь шортта айи. Юха тасбихь деш. Юха рукуъера хьала а веана, юха деха Къуръан доьшу цо. Юха рукуъ дина, веха Ӏа а Ӏийна, юха рукуъера хьала а веана, тӀаккха сужуде гӀур ву иза. То есть цхьана къиямехь сужуде вахале, цхьана къиям юкъахь шиъ рукуъ ду цунна, шиъ къиям ю цунна. Амма и Къуръан дешар гӀоле дерг, والأكمل في هذه أن يقرأ في القيام الأول بعد الفاتحة وما يستحب من الاستفتاح وغيره سورة البقرة. То есть Фатихьа дешчул тӀаьхьа Суратул Бакъара дешар дуьххьарлера къиямехь. ШолгӀа къиямехь, то есть первый ракаӀатехь шолгӀа къиям, цхьа уза рукуъ дина, рукуъера хьалавеанчул тӀаьхьа шолгӀа къиямехь цхьа 200 аят хиллал долуш долу Къуръан дешар. КхоалгӀа къиямехь, хӀа? 200 аят ди? 200 аят, примерно. Аш тӀехьош дийшиш ма ю цуьнан? ТӀехьош дийша мегаш ду, нагахь дагахь хууш дацахь. Амма кхоалгӀа къияма уже сужуде вахана хьалавеанчул тӀаьхьа шолгӀа ракаӀатехь хуьлу цуьнан кхоалгӀа къиям. КхоалгӀа къиямехь, шолгӀа ракаӀате первый къиям хуьлу иза, а так кхоалгӀа къиям хуьлу. Кхин цигахь 50 аят герга хир долуш долу сурат дешар. Амма доьалгӀачуьнгахь, хӀан-хӀа, кхоалгӀа къиямехь 150 аят герга хир долуш долу сурат. Вайн Бакъара дӀадаьллачул тӀаьхьа иштта деха сураташ да дац, но масийтта сурат деша мегаш ду-кх цуьнан, 150 аят хир долчул, примерно. ДоьалгӀа къияма 100 аят герга. Иза Бухарис, Муслимс, Ибн Ӏаббасегара дийцина ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз оцу кепара динера аьлла. Хьалхара къияма Бакъарат дешира цо, тӀаккха цхьа 200 хиллал аят шолгӀа къиямехь дийшира цо, кхоалгӀа къиямехь 100, 500 аят дийшира цо, доьалгӀа къиямехь 100 аят герга дийшира цо аьлла. Али. ХӀа. Такбир дина дӀадихкича, Фатихьа. Фатихьа дешчул тӀаьхьа доьшуш ду иза. Маса аят доьшуш ду первый, Фатихьа дӀадаьлча? Суратул Бакъара, ал-акмал дерг, гӀоле дерг Суратул Бакъара ду аьлла ду-кх иза, 200 аят герга ду-кх иза. Так, второй къиямехь иза дийша дийца. Оццул, да. ДоьалгӀачехь 100, 500 ду, доьалгӀачехь 100 ду. ГӀоле дерг и ламаз жамаӀатехь дар ду. А оцунна кхайкха азан деш дац, азан деш кхойкхуш дац ламазе, ас-салатул жамаӀа аьлла кхойкхуш ду кхойкхучунна. Так, къираат, слух йой цо? Къуръан слух доьшуш ду. ТӀаккха боху муаллифас, рахьимахуллаху таӀала: «ويخطب بعدها خطبتين». ТӀаккха и ламаз динчул тӀаьхьа ши хутӀба дийр ду цо, имамо. «ويسر في الكسوف الشمس ويجهر في خسوف القمر». Ши хутӀба дийр ду цо и ламаз динчул тӀаьхьа. «ويسر في كسوف الشمس ويجهر في خسوف القمر». Денахьа, то есть малх лаьттачу хенахь ламаз дечу хенахьа, меллаша доьшур ду цо, бутт лаьттачу хенахьа, чӀогӀа доьшур ду цо боху. ХӀунда аьлча денахь деш долу ламаз вай меллаша деш ду, делкъа ламаз дерг, малхбуза ламаз дерг. Иштта денахьа малх лаьццехьа, тӀаккха меллаша доьшур ду цо боху. Амма буьйсанна деш долу ламаз вай чӀогӀа доьшуш ду, цундела буьйсанна бутт лаьцча чӀогӀа дешар гӀоле ду цунна боху. ТӀаккха хутӀба, ламаз динчул тӀаьхьа ши хутӀба дара. Иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, ثم قام فخطب الناس فأثنى على الله بما هو أهله. То есть цул тӀаьхьа, ламаз динчул тӀаьхьа хьалагӀаьттина цо хутӀба дира, Аллах хьастийра цо, иза хьасто хьакъ ма волу ма хиллара аьлла. ТӀаккха элира: «يا أمة محمد، إن من أحد». ТӀаккха шен хутӀба къамел Сахьихь Муслим чохь деана ду-кх иза, дехха пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьехам бина-кх царна. И хутӀба дан дезаш хилар, и дар суннат хиларна бух бу-кх иза Сахьихь Муслим чохь. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, и ламаз динчул тӀаьхьа хьалагӀаьттина хутӀба дира аьлла. هذا والله أعلم. Вукхахь цхьа хӀума пропустить ма ца дина вай шина матнех ца дини? Ага. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Али.